Shinggyim masha hte seng ai lam yawng hpe shi sagawn ngut ai hpang gaw, jahtum gaw hpa baw mu ai ta ngu yang, lam madung gaw, Karai Kasang hpe hkye hkrung ga na, shi hkan da ai ga hpe hkan nang ai hta lai na, kaga n nga ai, da yaw. A lu ai shani re u ga law, dai ni galang mi bai, online mungga gaw rau sha bai n-gun la na matu, ahkaw ahkang lu, aten ladaw lu ai majaw, Karai Kasang chyeju hpe ja ja shakawn na hku re ai. Dai online kaw na mungga madat hkam la ai ni yawng mung, dai mungga hta ngwipyaw hkam ja, kabu gara ai chyeju hkam la lu mu ga, ngu na yawng hpe shakam shaman dat ga ai law. Ndai shata gaw i, mani shawng shani tsun sai hte maren, kanu nhtoi, ya hpang na shata kawa nhtoi ngu na shagau sha-a ni hpe mahta na ngai hku na gaw, ndai hpa majaw shagau taw ai ngu ai hpe ngai na ngai i bai dinglik yu na, chyum mungga hpe bai nhtang yu ai shaloi, dai kanu hpe shagrau ai, kawa hpe shagrau ai, ma hpe shagrau ai ngu ai ni gaw, i Chyum laika hta Karai Kasang ra ai bungli hpe, anhte ji woi ji wa, i kamsham ai hpu shawng hpu ba ni woi galaw wa ai gaw, Karai mungga hpe hkan ai ngu na, ngai hku na i tsun wa sai hku re ai. Dai majaw, shawng shani gaw, Karai Kasang a masing kaba gaw shang lawm ai ni ngu ai ga baw hte anhte myit wa sai i, shinggyim la, shinggyim num hpe nnan hpan ai shaloi kaw na, Karai Kasang shawng galaw ya gaw mayaw htinggaw de ya re ai i, mayaw htinggaw de ya ngu ai gaw, amyu ngu ai, mungdan ngu ai i, ya anhte buga hpung ngu ai, anhte KBC ngu ai, ndai tai wa na npawt nhpang gaw dai kaw na hpang wa hku re ai i, makam matut na naw hkinhtawng shachyaw na matu, amyu hkinhtawng shachyaw na matu, shinggyim la, shinggyim num hpe hpa majan na, mayat maya law htam wa u, mungkan ga hpe jahpring u, ngu na tsun let, shi hpan da ai lam ni yawng hpe, ntsa kaw nga ai, npu kaw nga ai, yawng mayawng hpe matut na naw makaw maga na, matut na naw shalaw jahtam na matu, anhte hpe lit jaw da ai, ndai masing kaba galaw na, anhte hpe tsatsam da ai, ngu ai hpe ngai tsun wa sai hku re ai. Dai majaw anhte gaw chye re ting, n chye re ting i, lai wa sai shata hta ngai tsun ai zawn, chye re ting, n chye re ting, anhte dai ni KBC a ga baw, i, Hkristu hta amyu mungdan gaw gap ga ngu ai hta i, ya Karai Kasang a masing gaw mung, chye re ting, n chye re ting, anhte lawm gaw lawm taw nga ga ai i, Karai Kasang hpan da ai hpe hkum na, mayaw htinggaw mung de nga ga ai, kashu kasha mung shaprat nga ga ai, i, anhte amyu mungdan mung de nga ga ai, buga hpung gaw mung shang lawm nga ga ai, ndai KBC shingwang gaw mung shang lawm nga ga ai, daw jau nga ga ai. I, rai timung, anhte hpa majaw ngu i, mani ngai, ani na shata ni hta mungga gaw lawm ai hte maren, i, အများယောင်လို့ ယောင်ရတယ်၊ အမှောင်တောင်မှ မြောက်မှန်းမသိ ngu na i, ကိုယ်စီတဲ့မြင်း အထီးမှန်းမသိ၊ အမမှန်းမသိ ngu na nga wa rai timung, anhte shinggyim masha ni gaw dai mungga hta she galu kaba wa ai re ai majaw, dai mungga hta she ngang ngang tsap na ahkyak ai i, dai majaw dai mungga hta anhte hkam la nga ga ai. Dai majaw anhte shawng shani gaw masing kaba hta shang lawm ai ni ngu na tsun ai, hpang shani gaw i, dai masing kaba hpe jahten kau sai kun ngu na i, ya na prat hta byin taw nga ai, num shada, la shada, ya gaw pawt ting i, moi gaw lagu lagut na, ndai gaw ya she nga ne nga i, htaw ga shaka dingsa kaw na ndai ni hpe tara na pat hkum ai i, mani ngai galu mat na tsang na online mungga gaw, ya ngai byin mani mayu daw tinang na tinang i, ya ndai mungga htawn ya sara kaba maji laja ya, Madu gaw wundoi mat sai sara kaba hpe mung grai dum ai i, sara kaba laja tsun da ai. Anhte da KBC ni, MBC kaw na sara kaba ni du ai majaw, a lu ai tara langai jat ai da, ngu yang, hpa baw kun ngu yang i, a lu ai tara ngu yang chye le i, shangwi shapyaw chye ni a lu ma ai ngu baw le i, dai gaw MBC ni du na a lu ai tara langai jat ai da, hpa baw kun ngu yang, mungga galu galan htawn ai ni a lu ma ai, galoi shaga hkum na n rai, da i. Dai majaw ngai gaw dai, ngai na ngai galoi mung dum ai i, ngai hpe kalang shaga sai ni gaw, n bai n kam shaga mat na re i, dai majaw ya KBC ni mung, ngai hpe bai shaga she shut sai kun she ngu na i, mungga kadun htawn na ngu timung n chye htawn ai jan re ai majaw gaw, grai galu galu mat ai i, grai madat ai ni hpe mung ya, KBC kaw na kayat ya ni hpe mung grai tau mat na she re sai i, dai majaw gaw ya, mani na gaw, anhte prat hta ndai zawn i, prat laru hta hkan na ngu na tsun ai rai timung, moi ningpawt ninghpang kata kaw na Adam ya Ewa ga madat na, Eden sun kaw na gawt kau katu de kaw na ndai num shada la shada nga sha hkat ai ni gaw nga chyalu gaw rai nga i. Dai majaw Sodom Gomora hpe jahten kau ai ndai npawt nhpang mung dai re dai lawm ai i, num dai mung dai kaw na ni num shada la shada i nga sha mat ai i. Dai na ngai maning ngai n hti ai i, pru mat wa ai laika ya nanhte hti yu ga, pru mat wa ai laika, Jaw Jau laika, Jaw Jau laika, daw kaba 20 i, daw kaji 8, daw kaji 10 kaw na htaw hpang gaw hti yu ga, maning ngai dai grai galu na tsang na n hti ai i, dai gaw grai lawm ai. Anhte kanu na madu wa hte i, kawa na madu jan hte, tinang a kanau hte, kadai hte kadai n nga sha mai ai ngu ai ni i, ngut yang dusat dum yan hte n mai nga sha ngu ai ni, dai gaw grai lawm ai, ngai grai galu mat na tsang na ngai n hti ai i, dai kaja wa na dai hti na ngu na ngai la wa i, rai timung ga grai galu wa majaw dai n hti ai, ya anhte hti yu ga, bai hti yu ga i, dai Jaw Jau laika daw kaba 20, daw kaji 8, daw kaji 10 kaw na htaw jahtum du hkra, dai gaw shinggyim masha ni kadai hte n mai nga sha hkat ai ngu ai i, dusat hte n mai kanawn ai i, kawa na madu jan hte n mai kanawn ai, kawa na kahpu na madu jan hte n mai nga ai i, tinang kajan hte n mai nga ai ngu ai ni, grai lawm ai i, ya prat gaw ya, anhte gaw media prat re ai majaw gaw i, media gaw mung grai mu lu ai, kawa ni kasha hpe re law hpa law ni grai ngai myit n pyaw ai i, dai majaw ndai lam ni mu ai majaw ya ngai mani na dai Karai Kasang a masing kaba hpe jahten kau sai kun ngu na ga baw hte bai myit shawn ai rai nga i, dai majaw anhte Hkristan ni gaw mung i, dai ni kamsham ai kawa ni, grau na gaw dai shut ai ngu ai hpe i, num la kanawn mazum ai lam hta sai na shut ai gaw law malawng kawa la ni i, la ni law ai hku rai nga i, dai majaw ndai la shada nga sha ai, num shada nga sha ai ngu ai ni gaw, anhte makam masham hte grai na nhtang shai ai lam ni re ai ngu ai hpe ngai mani tsun wa sai hku re ai i, dai majaw dai ni chyawm gaw, ngai hku na gaw, bai i, shinggyim masha ni a lam madaw ngu na ga baw jaw da ai i, ndai ni hpe hkan sagawn i ngai hti hti re yang gaw, shinggyim masha ni a lam madaw gaw hpa re ta ngu na i, ngai i jahtum hku na dai ni bai shake mi wai ndai ga baw hte ngai la wa hku re ai. Dai majaw ya, Chyum laika hpe hti na re ai i, Ga Shagawp laika, daw kaba 15, daw kaji 3. Yehowa a myi gaw shara shagu hkan e mada nga nna, kaja ai hte n kaja ai hpe ginhka yu nga ai da. Yehowa a myi gaw shara shagu hkan e mada nga nna, kaja ai hte n kaja ai hpe ginhka yu nga ai da i. Anhte shinggyim masha ni shada n mu ai, n chye ai i, nang hpa galaw ai, ngai n chye ai, ngai hpa galaw ai, nang n chye ai i, ngut yang ngai ma ni kalang mi tsun ai gaw lawm sai, Karai Kasang gaw myit masin hpe yu ai wa re, na myit gaw hpa baw rawng ai, nye myit gaw hpa baw rawng ai, nang n chye ai, ngai n chye ai, rai timung, Karai chye nga ai. Karai gaw yu ya, mu ya nga, shinggyim masha ni a myit masin hpe yu ai, shinggyim masha ni kaja galaw kun, n kaja galaw kun, gara gaw du taw kun, yawng Karai Kasang, anhte kamsham ai Karai Kasang gaw yu nga mu nga ai, ngu ai hpe dum ga, ngu na mung, shawng ga saw dap yu ai hku re ai i, ngut yang gaw, Ga Shagawp laika, daw kaba 14, daw kaji 2. Tengman ai lam hkan ai wa gaw Yehowa hpe hkrit hkungga nga ai. Magaw ai lam hkan ai wa chyawm gaw, shi hpe n kaw n law di wu ai. Daw kaji 8 hpe hti na re ai. Tinang sa wa ai lam chye lu ai gaw, myit su ai wa a hpaji rai nga ai. Angawk ai ni maw ai lam chyawm gaw, hkalem ai hkrai rai nga ai. Daw kaji 19 hpe hti na re ai. Hpaji rawng ai wa gaw yubak hpe hkrit ai hte koi kau nga ai. Angawk ai wa chyawm gaw gumrawng nna share nga ai, da i. Ya, Ehpesu laika, daw kaba 5, Ehpesu laika, daw kaba 5, daw kaji 10 hpe hti na re ai. Kaning rai nme law, nhtoi a asi gaw mai kaja ai, dinghpring ai hte tengman ai hkrai rai nga ai. Daw kaji 16 kaw na 18 hpe hti na re ai. Ya na nhtoi ladaw ni gaw n shawp nga ai majaw, dai ahkying aten hpe lata mari la mu. Dai rai nna, angawk angak re ai ni hkum tai myit. Dai Madu a myit ra ai lam hpa rai nga ai gaw chye ginhka nga mu. Chyaru hkum nang mu. Dai hta e kabring kabrau sha rai nga ai wenyi hte hpring tsup nga mu. Ya, matut na, Hpaji Ningli laika, Hpaji Ninli laika daw kaba 12, daw kaji 8 hpe hti na re ai. Hpaji Ninli laika daw kaba 12, daw kaji 8 hte daw kaji 13 hpe hti mat na re ai. Hpaji Ninli laika daw kaba 12, daw kaji 8 hte 13. Kaman lila, kaman lila, yawng mayawng kaman lila hkrai rai nga ai, nga nna tara hkaw sara nang tsun nga ai. Daw kaji 13 hpe hti na re ai. Yawng mayawng ya shaprawng ngut sai, ga kanu gaw da ndai rai nga ai. Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna, shi hkan da ai ga hpe madat mara nga u, dai gaw shinggyim masha ni a lam madung rai nga ai. Yawng mayawng ya shaprawng ngut sai, ga kanu gaw da ndai rai nga ai. Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna, shi hkan da ai ga hpe madat mara nga u, dai gaw shinggyim masha ni a lam madung rai nga ai. Dai majaw, ndai Chyum daw hpe mahta na, shinggyim masha ni a lam madung ngu na ngai jaw da hku re ai. Shinggyim masha ni a lam madung i, anhte hkawm taw nga ga ai i, gawgap taw nga ga ai, chye rai ting, n chye rai ting, tinang prap hpe gawgap taw ai, tinang dinghku hpe gawgap taw ai, tinang amyu, tinang mungdan hpe gawgap taw ai i, ndai zawn hkawm nga, galaw nga ai kata gaw i, anhte lam madung kalang kalang shamat kau ai hku re ai i, lam madung shamat kau ai. Dai majaw, mi ya hti mat ai i, Hpaji Ninli laika daw kaba 12 daw kaji 8 gaw, kaman lila, kaman lila i, ya ndai Chyum daw lahkawng, ya nanhte hpe mani ngai mungga htawn ai shaloi mung tsun sai na re ai i, ngai lai wa sai shaning 2019, November shata htum ai shani, Sweet December ngu ai shani, ngai hte rau anhte Sitabu ni n swi mat ai i, nye a majaw yawng hka mat ai i, ngai accident byin mat ai, sikung sitang hka raw kaw du mat ai. Dai shaloi ngai yup ra kaw taw mat ai i, ganoi lani mi ram ni ba ngai taw mat ai i, ngai dai hku byin ai hte nau n na yang covid ni byin wa. Dai shaloi gaw, ngai gaw mung galu kadai n lu sa mat sai i, covid byin ai majaw gaw, yawng tinang nta tinang rawng nga mat ai. Dai shaloi ngai gaw online kaw sha i, gara kaw mung n lu sa sai majaw, online kaw sha yu ai shaloi, covid nnan byin yang, anhte chye ai Italy mungdan, Spain mungdan, grai na prat dep ai, grai galu kaba ngu ai mungdan gaw, i, dai ni shawng si ai dan ai i, online gaw sumpung sumpan si jawm dan ai. Dai hpe yu na grai mau ai i, nau n na yang anhte Myen mung kaw du wa i, Myen mung kaw si ai wa, si ai wa i, grai tsawm ai ni mung si ai, grai lu su ai ni mung si ai, grai hpaji chye ai ni mung si ai i, si na pyi, grai law ai majaw she, moi man hpe jahtum gaw, hpa panep hte pyi lu magyawp sai i, htaw wan nat ai jat gaw she sa kabai da ai wa, yet yet set set ngu ai baw i, masha hte pyi n bung ai, gwi zawn zawn, wa zawn zawn she sa kabai da ai i. Dai ni hpe yu na ya ndai Chyum daw ni hpe ngai hti na, ngai na ngai sharin la i, ndai hpe ngai ya dai ni nang kaw na chyi mi n-gun jaw dat mi wa hku re ai i. Dai majaw anhte shinggyim masha ni hkrit ra tsang ra ai lam ni gaw, lang hte lang, galoi n htum hkaw i, galoi n htum hkaw, agung la ngu ai mung, galoi mung n htum hkaw nga na sha re i, moi prat, ya prat, htawm hpang prat, yak ai mung atsin sha nga na re. Machyi makaw ngu ai mung ya, covid ngu ai nga zawn, lai wa sai aten ni mung grai amyu myu nga wa sai i, moi anhte kaji ai shaloi plague yoga law, hpa law ngu ai ni mung nga wa sai, AIDS, HIV law, hpa law ngu ai mung i, masha sumpung sumpan si shangun ai lam ni mung lang hte lang sa wa gaw, ya covid a majaw mung i, masha sumpung sumpan si jawm mat ai i. Ndai hpe yu na mi ya na, kaman lila, kaman lila, Hpaji Ninli laika hpe ngai hti yang, grau chye na mat ai i, kaja wa rai yang gaw, ndai kaman lila ngu ai moi mung hti ga rai nga, rai timung ya ngai grau chye na mat ai i. Hpaji gade chye ai, gade tsawm ai, gade hkrit hkam ai nta gaw nga ai, gade ram i arawng lu ai ngu ai ni gaw, yawng kaman lila ngu ai dai gaw mu mat ai i. Covid a majaw gaw, yawng maren sha dai wan nat jat gaw sa kabai da ai gaw, dai hpaji grai chye ai ni mung lawm ai, grai tsawm ai ni mung lawm ai, gumhpraw grai lu ai ni mung lawm ai i. Nye manang langai tsun yang, dai shaloi shi kanu i daksu sarama re, daksu sarama na kanu si yang i, n si shi yang, dai anhte Yangon kaw na mying kaba ai i, Victoria ngu ai tsi rung kaw sa da ai da, dai covid hte sa da na, n si shi yang mi sen 8 tsa shin ra sai da, rai timung lu hkye ai ngu yang, n lu hkye ai i, si mat ai da. Dai shi si ngut ai hte nau na shi kasha daksu sarama si mat ai i. Dai gaw ngai chye sha re lu, i. Dai majaw dai shaloi dai hku, hpaji gade chye, gumhpraw gade lu ai, arawng gade lu ai ngu, hpa kaman lila, kaman lila ngu ai, dai gaw ngai grau chye na mat ai i. Shinggyim masha hte seng ai lam ni gaw kaman lila sha rai nga ai i. Dai majaw hpaji nli laika ka ai, ndai Shawlumon hkawhkam wa ka da ai i. Shi a prat ram, shi ram hpaji chye n nga sai i, anhte chye chyalu re ai, galu galang n tsun sai i, aten hpe hkungga hku na. Dai majaw, jahtum hku na shi yawng shake ngut sai ta, yawng hpe sagawn ngut sai. Jahtum gaw mi yang ngai hti mat ai, daw kaji 13 i. Shinggyim masha hte seng ai lam yawng hpe shi sagawn ngut ai hpang gaw, jahtum gaw hpa baw mu ai ta ngu yang, lam madung gaw, Karai Kasang hpe hkye hkungga na, shi hkan da ai ga hpe hkan nang ai hta lai na, kaga n nga ai, da yaw, dai re sai i, dai re sai. Dai majaw, anhte ya num shada, la shada, nga sha hkat ai ngu, ya she n rai nga, moi prat kaw na nga, dai nga sha a majaw she Sodom Gomora ni jahten kau hkum ai i. Dai majaw ya mung nga sha nga i, ndai ni hpe ya kamsham ai anhte ni, dai hpe tinang na tinang sadi ra, ndai she re ai i. Karai Kasang hpe hkye hkungga na, yubak hpe koi yen ai hta lai na kaga n nga i, mi yang ngai hti mat ai ga shakawp laika ni hta dai hpe tsun da i. Sharin re ga hpe hkam la ai gaw hpaji rawng ai i. Karai Kasang a myit gaw shara shagu yu nga, nang hpe mung yu ai, ngai hpe mung yu ai. Nang kaja kun, ngai kaja kun, nang gara kaw hkawm taw kun, nang hpa baw galaw taw kun, ngai hpa baw galaw taw kun, nang hpa baw myit taw kun, ngai hpa baw myit taw kun, ngai n chyoi ai, nang ngai na lam nang n chyoi, rai tim ntsa na wa yawng chyoi ai, yawng mu ai, anhte kamsham ai Karai, asak hkrung ai Karai, yawng mayawng hpe mu chye, yawng mayawng hpe dang di ai Karai, nang lu ai, ngai lu ai. Dai majaw, anhte shinggyim masha hte sai na, jahtum na gaw, shi a lata gaw anhte a asak hkrung lam hpe ap, shi hpe manoi, shi hpe kanan na, shi hte rau hkawm, rau sa, rau nga, shi hpe hkye hkungga na, shi a ga madat ai hta lai na, kaga hpa n nga ai, ngu ai hpe Chyum laika hta matsun da nga ai. Dai majaw, dai ni ngai mung, dai online madat taw ai ni nanhte yawng hpe dai sha bai matsun dat mayu ai. Nang mung ngai mung hkum hkra na re ai. Nsi dinsang gaw anhte gaw kagat taw ai i, apye tama ni re ai, ngu na kasa Pawlu gaw anhte hpe Hkristan sak hkrung lam hpe shabung da i. Dai majaw anhte gaw bandung du hkra kagat taw nga ra na re i, hkawm taw nga na re, n mai hkring ai i. Dai majaw gaw yak e law ngu na hkring n mai ai i, n pyaw law ngu na n mai hkring ai i. Dai majaw gunglau mung hkum na re, mayam manghkang mung hkum na re i, n pyaw mung nga na re, pyaw mung nga na re, rai tim gara hku ma nga nga, yak e ma hkum hkum, pyaw ma hkum hkum, agunglau ma hkum hkum, anhte gaw Karai Kasang hpe hkye hkungga na, shi hkang da ai tara hpe hkan nang ai, dai hpe madat ai hta lai na, lam madung gaw kaga n nga ai ta. Dai majaw, dai lam madung gaw sha, anhte hkawm na, anhte sak hkrung lam hpe shi a lata kaw ap na, anhte sa wa yang gaw, bandung, Karai Kasang a yaw shada ai bandung gaw anhte du na re ai. Shi masing kaba hpe matut na, matut lu na re ai, shakut lu na re, shang lawm lu na re ai. Dai majaw, dai ni gaw ngai hku na gaw, jahtum hku na, ngai galoi mung grai ra na, grai tsun ai, grai hti ai laika i, nang kaw na kumhpa jaw dat mayu ai. Ndai hpe, ngai hpe kumhpa hpyi da ni mung grai nga ai. Ngai hku na gaw, ni pyi-nya hpang hkat ai majaw i, ngai Facebook kaw na mung mara ya na ngu n chye mara ai. Dai majaw dai ni gaw KBC online kaw na ngai kumhpa jaw dat mayu ai. I, ndai laika hte anhte n-gun la ga ngu na ngai jahtum hku na yawng hpe kumhpa jaw dat na re ai. Ndai Myen hku ka da re ai. Tahkyin saga ngu ai sa zaung kaw na grai na sai i, lai wa sai 10 ning 20 ning jan kaw na ngai hti na, ngai ra na, ka da na, ngai grai tsun ai re ai. Laika ka sara law law ngu ai wa ka da re ai i, ga baw gaw let taw hte nai ta, let taw hte nai ta i, Tahkyin saga ngu ai sa zaung gaw law law ngu ai wa ka, let taw hte nai ngu ai ndai laika hpe ya nang kaw madat taw ni, yu taw ni yawng hpe ngai kumhpa jaw dat mayu ai i. ကျွန်တော့်ရဲ့လက်ထဲမှာရှိတဲ့ ဘတ်စကတ်ဘောလေးတစ်လုံးဟာ 15 ဒေါ်လာပဲ တန်ပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ မိုက်ကယ်ဂျော်ဒန်ရဲ့လက်ထဲမှာတော့ ဒေါ်လာ 33 သန်း တန်ဖိုးရှိပါတယ်။ ဒါဟာ ဘယ်သူ့ရဲ့လက်ထဲမှာရှိတယ်ဆိုတဲ့အပေါ်မှာ မူတည်ပါတယ်။ ကျွန်တော့်ရဲ့လက်ထဲမှာရှိတဲ့ တင်းနစ်ရိုက်တံလေးဟာ ဘာမှတန်ဖိုးမရှိပါဘူး။ ဒါပေမဲ့ ပီဆမ်ပရက်စ်ရဲ့လက်ထဲမှာတော့ တော်ဝင်ဘယ်တံဆိုတဲ့ ချန်ပီယံဆုကို ရစေခဲ့ပါတယ်။ ဒါဟာ ဘယ်သူ့ရဲ့လက်ထဲမှာရှိတယ်ဆိုတဲ့အပေါ်မှာ မူတည်ပါတယ်။ ကျွန်တော့်ရဲ့လက်ထဲမှာရှိတဲ့ တုတ်ချောင်းလေးဟာ သားရဲတိရစ္ဆာန်တွေရဲ့ရန်က ကင်းဝေးစေရုံပဲ တတ်နိုင်ပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ မောရှေရဲ့လက်ထဲမှာရှိတဲ့ တောင်ဝှေးကတော့ စွမ်းအားကြီးတဲ့ ပင်လယ်ကြီးကို နှစ်ခြမ်းကွဲအောင် ခွဲနိုင်ခဲ့ပါတယ်။ ဒါဟာ ဘယ်သူ့ရဲ့လက်ထဲမှာရှိတယ်ဆိုတဲ့အပေါ်မှာ မူတည်ပါတယ်။ ကျွန်တော့်ရဲ့လက်ထဲမှာရှိတဲ့ လေးခွလေးကတော့ ကစားစရာအရုပ်ကလေးတစ်ခုပါပဲ။ ဒါပေမဲ့ ဒါဝိဒ်ရဲ့လက်ထဲမှာရှိတဲ့ လေးခွကတော့ အင်အားကြီးတဲ့ ဂေါလိယက်ကြီးကို သေစေနိုင်ခဲ့ပါတယ်။ ဒါဟာ ဘယ်သူ့ရဲ့လက်ထဲမှာရှိတယ်ဆိုတဲ့အပေါ်မှာ မူတည်ပါတယ်။ ကျွန်တော့်ရဲ့လက်ထဲမှာရှိတဲ့ မုန့်ငါးလုံးနဲ့ ငါးနှစ်ကောင်ဟာ လူတစ်ယောက်အတွက် တစ်နပ်စာ အသားညှပ်ပေါင်မုန့်တစ်ခုပဲ ပြုလုပ်နိုင်ပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ သခင်ယေရှုရဲ့လက်ထဲမှာတော့ လူ 5000 ကို ဝလင်စွာ ကျွေးမွေးနိုင်ခဲ့ပါတယ်။ ဒါဟာ ဘယ်သူ့ရဲ့လက်ထဲမှာရှိတယ်ဆိုတဲ့အပေါ်မှာ မူတည်ပါတယ်။ ကျွန်တော့်ရဲ့လက်ထဲမှာရှိတဲ့ သံချောင်းလေးကတော့ ငှက်လှောင်အိမ်လေးတစ်ခုကိုပဲ လုပ်နိုင်ပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ သခင်ရဲ့လက်ဖဝါးမှာ ရိုက်သွင်းလိုက်တဲ့ သံချောင်းကတော့ ကမ္ဘာလောကကြီးတစ်ခုလုံးကို ကယ်တင်ခြင်းအမှုကို ပြုနိုင်ခဲ့ပါတယ်။ ဒါဟာ ဘယ်သူ့ရဲ့လက်ထဲမှာရှိတယ်ဆိုတဲ့အပေါ်မှာ မူတည်ပါတယ်။ ဒါကြောင့် သင့်အသက်တာ၊ တွေးတောခြင်း၊ စိုးရိမ်ခြင်း၊ ပူပန်ခြင်း၊ သင့်ရဲ့အနာဂတ် အရာအားလုံးကို ဘုရားသခင်ရဲ့လက်ထဲမှာ အပ်နှံလိုက်ပါ။ ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ သင့်အသက်တာ၊ သင့်အနာဂတ်ဟာ ဘယ်သူ့ရဲ့လက်ထဲမှာရှိတယ်ဆိုတဲ့အပေါ်မှာ မူတည်ပြီး ပြောင်းလဲသွားပါလိမ့်မယ်။ Ngai grai ra ai laika langai re ai. Nang mung kamsham ai wa re, ngai mung kamsham ai wa re. Nang mung magam gun re, ngai mung magam gun re. Nang mung dinghku num re, ngai mung dinghku num re. Nang mung dinghku la re, ngai mung dinghku la re. Nang mung ramma re, ngai mung ramma re. Nang mung hpung masha re, ngai mung hpung masha re. Maren sha re. Rai timung, na a sak hkrung lam, na a magam bungli, na a shawng lam, mahkra, kadai na lata kaw ap ta, nang kadai hte hkawm ai, ngai kadai hte hkawm ai, nang kadai hte nga, ngai kadai hte nga, dai hta hkan na, nang hte ngai shai mat na ra ai. Dai majaw, dai ni, nang gaw online hku na mungga yu taw ai kanu kawa ni hpe n-gun jaw let, ndai laika kumhpa jaw dat mayu ai. Anhte prat gaw, i mi a ngai hti mat ai Chyum laika gaw lawm ai. Prat gaw grai ngaja wa sai i, agunglau ni grai law wa ngu ai gaw, ya she n re nga i, mi a ngai tsun sai hte maren i, Karai Kasang gaw lani mi ngu ai gaw, anhte shinggyim masha ni gaw shaning 1000 hku re ai, da i. Dai majaw, shi gaw lani mi n du shi ai gaw n chyu ai, anhte gaw shaning 1000 hku i, dai hku re ai majaw gaw, ndai ga shaka dingsa kaw na, num shada, la shada, nga sha ni, ndai agunglau ni ngu gaw, htaw kaw na nga wa, ya du hkra nga, htawm hpa mung nga na re. Rai timung, dai kata gaw, na kasha, nye kasha n lawm na, anhte ramma ni n lawm na i, anhte agunglau gaw n hkan na, ndai she ahkyak nga ai. Dai gaw, na sak hkrung lam, nye sak hkrung lam, na anaga, nye anaga, kadai lata kaw ap ta, dai hta hkan na, shai mat na ra ai. Dai majaw, anhte shinggyim masha ni a lam madung gaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga na, shi a ga madat na, shi a hpang hkan ai hta lai na, kaga nga ai law. Dai majaw, dai lam madung gaw anhte matut na hkawm sa wa let, dai agunglau ni kaw na tawt lai na, bandung du hkra matut na shachyut let, kagat let, sa wa ga, ngu na n-gun jaw let, mungga hpe hpung din sai law. Grai chyeju kaba sai, madat la yu la ni yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.